Пулемёт, пулемёт, я, опа, ача. Жигит. Таким да, это душа, баху. Шайн маж деллаг ду. Ма дац. Чу я? Хунга. Ху хавала, та шух Муса. Та ус да, та дохкан, та хаз. Хадуи. Тем лочин ду, Галанбек. Хунга, иш хавала. Абу шаш, хадуи. Дог, наушники чан. Муса иш. Халам ца варта? Абу ти алда диш деш, деш, деш. Ага. Бу хамилович. Тхо ду. Цависни? Виш. Да, бо. Виш, да, чу бан, бу, бу. Кайнаш бац, рутер, виш ша дабан бу. Так, ваха. Анзора чех чес ва. Халам ца варта виш? Халам варта. Мича варта? Хана халам варта. Хана варта. Дай. Ой, юрт я театр. Е. Кяник алвертни. Дай, дай. Дай. Дай, дай. Ши так цане вечер. Ши цан, ши цан вечер. Ла, готово, агулдеш. Шахматный порядке. Хар уже дом до шей, не забыл здесь. Прямой. Шей наступали, провали здесь, чуть лучше. Ой, мама, она, видишь, куба. А, провали здесь, наступление. Та дальнобой уже чуешь. Хар уже мацо его. Так, давай посчитаем вес. И со, что у меня в центре? Село мы ищи. Ко. Ко. Девятый, что ли? Все хорошо, все хорошо. Вехалай, так, чу аруш мацала. Ю се машина витя, шо скуц аьлла бин эли бац, хьалаятта. Мужчина, се машина гора, только се здесь женщина или бац, ас чу хинаш бу. Наши мужики гораха, а тут женщина. Дагурел шуй. Ю. А? Дагурел шо, серьёзно. Дик кови на. О, хок лелош дега. Масана хуш ду, Руслан. Хьуна хаьа вай хӀуъа леладан. Чу аьлла, иза даури. Тхо метта хӀума ледара дац цӀа долуш. ХӀорчӀал Ӏаш ду, юуш яцахь, молуш яцахь, хӀума я берзлочун хӀуъа карайо. Берзло.